Liečo najprv smo vidjeli, kako oni ze skosu syku, te ulke pola ze skosu syku, a te žone zade ze serpom odbiraja, a potom su oni. A nazem te birne zbiranje. Na moja mać na przykład, a to nie ją nadziło kodziła, to nie są te żony nadziło kodzili, to są doma swoje czynili. Ale nazem ona kodziła tym małym żywnościariam, nie ja wiem, tak żywnościaria se to rekali, birne zbierać. A to je tak było. To są wyjeli ze spółom, te rynczki są leżeli, a ten mąż, ten radar, ten je ze jego króliczku zaprzanął do fluk, a pan ją jał, tym rynczku, a ten rynczkę se dzielił, no, a te birny są ukulili, te są leżeli, a drugie te ukulili, a te żony są potem mieli ten kobel, to są oni wodoma sobie sznesli, to ty taki, kobel nie znajecie, jace, no, niekie taką, aj groczanu, a te pa są ten plecze, te kobele boli, no, perne. A tu są oni mieli, a potem są oni mogli po czterech wasić, a te birny zbierać, a ten rynczk szece, też małki kus szeborka, czy to te perszcze się są te birny boli, to nie są się upadali przy tym jedzeniu. A potem są oni to do tej kobele, a tu potem są oni po czterech, a to są się oni czynili od micha, fale, i jak są oni w tym czasu saskiej drasach chodzili, no. A szyszili zade takie banty, co może się seklu ściąć, zjazać, a ta rekała surowa fala jo była z micha, albo ten samsny materiał, kaž mich. A potem są oni na kolena, a po kolenach są oni podwazili, a potem są oni ten perszcz czynili, a ta kubel się przede nich stała, a tu mu nyrili po się zalecać. Zase kus hotovo było, dalej lizli, kubel zase kus zalecali. A był pa jo najbolej jen muž, który się tym żonam usypał, ten usypwak. Tu mu pan ladał, gdyż ta kubel pruna była, bo on zał, jenu próżnu, bo on miał, bo to tamno stał, a tu on na wóz usypnął. A ten wóz był podla nich jał, ten kostny wóz, jedna króliczka, albo dwie czanili ten wóz. A tak są te birny zbierane dali, rynczk po rynczku. A ta żona jedna przydruje, jedna. Drugi 4-5, da bo byli 4-5 rynczków, na domu gotowe, nic gotowe. A to je było. A też tu ta sucha fala jo se drugie skończyła. Ta ty nie wiecznie dzierżała, bo nie się ona taka była jak mich, ale nikt stajnie potem, po tej perszci mokrej, zimnej, to są podejście skończyły. A tak są one te birny zbierane. A mama to rekała, jutro ja miklicze birny zbierać, to ja tam będę pomać, a zajutrzyjszy będzie ja petaszec, albo żurec, to są te byli te małczyny, bo oni chodzili tym ludziom pomać te birny zbierać. Jednak to było nie. Později jo potem dała taka maszyna, ta jo jeździła tam, bo takie wierczała, co. To znajecie jeszcze, no. Te birny byli rozledali. No. A te birny zbieranie, to jeszcze był też dłuższy czas, a to był taki uraz, jakiś standard na birnach, no. Na birny, będziemy na birne.